Bhí mé faoi bhun an gnámhachan agus bhí sé sin don séireach. Timpeall an ama óg mé an baile le dul chuig coláiste a deathraigh rudaí. Ceapfach duine big a raibh mé sásta, raibh mé ag buint sprí as an saol, ach ní mar sin a bhuthig mé in éon chur. Bhí mé ag srácha leis an saol. Bhí mé an mú, ní raibh éon muine a gom agus bhí mé uignach. D'éirigh liom mo céime óil ach chuig rudaí an olcas in íoc sin. Bhí an galar dúbhach orm, bhí ag imní orm an tamar fad agus bhuailach téimena imní mé beagnach gach lá. Ba timpeall an amis sin a tháinig na feibanna Itheacháín chun cín. Ní raibh is agam, ach bhí Neamhord Itheacháín ag dul dom. Bhuail mé le doctor agus cin sin go raibh dúlagar clinicúil ag dul dom chomh maith le imní anseo agus anoireicse. Bhí mé faoi bhun an gnámhachan agus bhí sé sin don séireach. Bhí an fuair an tamar fad, bhí an lag agus maula a cholann agus sin. Bhí ag tinnis cíanarm, bhí mé an néamach agus bhí mo bhrú fola aníisiil. Hit mo ruúig an áitina agus níor tháinig millmhíosta ar feadh ar bhad. Bhí mo cholann ag tepa orm. Cha mé 2 mhí san ospidéal ag chur mac an suas agus ag fálam faoin galar a bhí orm, agus thug mé faoi thros nua. Tros an bhísigh. Níos machtaí mo chuid bhathúcáin inis le bia. Ar an ióga, tháinig mé arás chugam féin. Deala mé céco iontalach, loidir agus achmhanach atá a charp. Fiú tar éis an méid an iachigh sé tríd. Fannim sucr agus suamhníonn an ióga na smaointí atá ag dul tríd mo ceann. Ihim nuair bhí an ocrasarm agus ólam nuair bhí an tartarm. Is teagas scóir ióga agus mac na bhachta inis mé. Nuair bhí me gmúna, buinam sásamh as ióga a roinnt le daoine eile. Níl rud ar bith ar an domhain seo níos tábhachtaí ná de chláinte. Níl aon éachtaí a bheith tanaí. Is éachtaí a bheith go pórdach i do cholann féin agus an cholann sin a chumad foláin. Is éachtaí a bheith muíneach agus sprág a bheith anad don saol. Is éachtaí taine bheith bhaint as an am a chaithn tú le do bhaintear agus do cháirte. Má tá uigneasar níocht duine éigean, nu mar ceapan tú go bhfuil feibe gutsa, is ois iontach é an grúpa agus an siomh-idirlíon body-wise. Bhulfing de grinne éigean atá ag srácha leis an saol dul go dtí an doctúr. Tá cabhair le fáil. Bíoch dóchas agat.